Kelihatan enggak tuh? Kelihatan. Jangan negas dulu kan aja. Biar dia. Takbir terus. Sembuh. Kau belum. Allah Akbar. Allah Akbar. Sembuh. Coba disentuh-sentuh. Allah Akbar. Allah Akbar. Luar biasa. Oke, coba rasakan dulu, ay. Allah. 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 Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Luar biasa sakit. Coba digigit. Coba nampak macam biasa. Allah Akbar. Weh. Ya Allah ya Rabb. Awalnya macam mana? Awalnya gini biasa ini. Coba diceritakan. Dulu ini tak bisa jejak nih, Pak. Wah. Ini. Kena dulunya ini. Kena ini, Pak. Ya, belakang. Ya tahu. Lubang tuh. Jadi berapa lama tak bisa nampak, weh? Dari SMA dulu. Dari SMA. Alhamdulillah. Ya Allah. Tak macam biasa lah. Dapat jejak. Tak pol ni.
Awalnya tak bisa full ya? Tak bisa full. Ini masih dapat inilah. Istilahnya. Iya. Allah. Allahu Akbar. Setelah tadi bisa salah satu pasien kita yang mana waktu itu beliau mengalami bisa dikatakan penyakit parah di bagian betis karena tidak bisa jejak. Alhamdulillah atas izin Allah pada malam hari ini sudah bisa ya jejak. Tuh bisa dilihat tuh. Oke, sampai jumpa lagi. Ya, terima kasih. Jangan lupa nonton terus, like, subscribe ya supaya Anda tidak pernah ketinggalan di setiap program dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.